Mungu akakulinda. Nihabwe icubahiro. Amen, amen. Haleluya. Amen. Ndabaye ikaze rero mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Na wakaribisha katika muda mzuri wa neno la Mungu. Uyu ni wa Mungu wa nyuma muri kuno kwezi kwa gatatu. Hii ni siku ya Jumapili ya mwisho katika mwezi huu wa 3. Uko kwezi kwitwa uko kugarukanirwa ibisagara. Huu ilikuwa ni mwezi wa kurudishiwa miji yetu. Imana ihabwe icubahiro. Amen, amen. Rero uyu munsi ni ikoraniro ry'ubushobozi. Sasa siku ya leo ni ibada ambayo ni ya uwezo. Imana ivyagira amashimwe. Mungu anaishi kwenye heshima zake, anaishi kwenye uwepo. Waje kuiha amashimwe iraza gukora. Tumemshukuru na yeye pia atatenda. Ndabivuze nizeye nk'umwana wawe ya Kirome iraza gukora. Nasema naamini kwa sababu mimi ni mwana wa ya Kirome. Praise God. Haleluya. Na wanda bamenyesha amwe mu matangazo. Nataka niwajulishe ya moja matangazo. Amen. Amen. Ari gikorane kidasanzwe c'imisi 2 turiko turategura muri kwa gatanu. Kuna mkutano ambao sio wa kawaida tuko tunaandaa katika mwezi huu wa 5. Kizoba tariki 3 ni tariki 4 z'ukwa gatanu. Itakuwa tarehe 3 na tarehe 4 za mwezi wa 5. Azoba ari kwa gatandatu no kwa Mungu kuva saa 8. Itakuwa ni siku ya posho pia na Jumapili saa 8. Haleluya. Amen. Ni gikorane tuzogira Apotre Kimenyimana hamwe na Pasteri Chitegetse Eric. Itakuwa pamoja na mchungaji wetu pamoja na huyo mwingine mchungaji anayesema arongoye ishengero rya Skosi ngaho mu Cibitoke. Anaongoza kanisa hilo analolisema hapo Cibitoke. Gikorane cha deliverance no buvugishwa no gukira indwara n'ibitangaza. Itakuwa ni mkutano wa kufunguliwa na unabii pia na miujiza. Praise God. Hallelujah. Mwese azokorera mafuta yiwe kandi turiteze bidasanzwe hano hantu. Kila mtu atatumikia kwenye mafuta yao kikena tunaamini kuwa patakuwa miujiza hapo hiyo fasi. Watu watafunguliwa. Abantu bazokwerekwa inzira zabo. Watu wataoneshwa njia zao. Abantu bazokira indwara ngaha. Watu wataponywa magonjwa. Bitangaza bizoba ngaha. Kuna miujiza itakuwa mahali hapa. Amen, amen. Amen, amen. Mkozi w'Imana twatumiye ndamuzi. Mtumishi wa Mungu ambaye tulialika namjua. Ni umuhungu wa TB Joshua. Haleluya. Amen, amen. Makofi sana kwa huyo mchungaji. Kandi Imana ikira mukoresha ibidasanzwe muri kino gihugu cyacu. Tena Mungu iko namtumikisha mambo ambayo sio kwa kawaida katika nchi ya Burundi. Tumaze iminsi tugirana ibihe vyiza nawe. Tunamaliza siku tuko na siku nzuri na nyakati nzuri pamoja naye. Aho mu nyuma na janye n'abarongozi bamwe kugira ngo bamubone. Hapo nyuma tumekwenda pamoja na viongozi wa moja ili waweze kumuona. Kandi bidasanzwe byarabaye. Tena mambo sio ya kawaida yametendeka. Haleluya. Amen, amen. Imana habicubahiro. Amen. Rero witege ibidasanzwe muri cyo gikorane cy'itariki 3 n'itariki 4 z'ukwa gatanu. Tena utarajie mambo ambayo sio ya kawaida kuanzia tarehe 3 na tarehe 4 za mwezi wa 5. Ko kuvyitegurira. Panabaki mwezi mmoja tu wa kujiandaa. Udufashe muri publicité aho ushika hose. Mtusaidie kwa matangazo mahali ambapo mnapofika pote. Vuba ku marezo sosio yacu haracha ko afishe ya kino gikorane. Haraka sana kwenye mitandao yetu patapita eko na afishe ya huyo mkutano. Muri nondwi tangura uce ku ma programme y'ishengero uzoshobora kubibona. Katika wiki ambayo tunakwenda kuanza ukipita kwenye program za kanisa utaweza kuyaona. Marshimo cyane. Amen, amen. Ashobora kuja kuri YouTube Apotre Eric Bimenyimana canke Facebook Apotre Eric Bimenyimana. Unaweza kwenda kwenye Facebook wala YouTube ya mchungaji pia utayaona yoyote. Na marezo sosio Instagram, Twitter na TikTok ayo mazina ariko. Kwenye mitandao yote ya Twitter na TikTok mahali pote utayaona. Kugira ubone ibikorwa bitandukanye bizabiko biracako. Kusudi uone tuko turategura. Kusudi uone kazi ambazo ziko zinapita yeko zinaambatana na mkutano huyo ambao tuko tunaandaa. Imana habicubahiro. Amen, amen. Haleluya. Amen. Mbona akajo kandi ko kwibutsa ishengero ko mu visita site web y'ishengero. Naonia nafasi kwamba mnaweza mkachunguza site web ya kanisa. Wezi 3 akaburungu mmccbe.org. Kwa hizo herufi ambazo anazozisema. Praise God. Hallelujah. Wezi 3 akaburungu mmccbe.org. Hallelujah. Niyo site web y'ishengero ibikorwa byose by'ishengero niryo shengero mu buryo bwa social media canke mu buryo bwa
internet. Manake hapo mkipita hapo njoo mtakuta mambo yote ya kanisa. Manake ni kanisa lote kwa hali ya mitandao, kwa namna ya mitandao. Hallelujah. Amena. Ninde avyumvise? Mwavyumvise? Nani aliyasikia? Uyu wa gatanu tuzogira makesha n'abantu bose bafite ibikorwa bakora mu ishengero barahawe ikaze bose. Hii Jumaa tutakuwa na makesha na watu wote ambao wanaongoza ndani ya kanisa na wale ambao wana makazi ndani ya kanisa. Abaririmbyi bose, protokolo yose, uburongozi bwose cyangwa umuntu wese ari mu gikorwa cyaco cyose azoba hari mu makesha saa 3 ijoro kuri uyu wa gatanu. Waimbaji, viongozi wote, kila mtu wote ambaye ana kitu ambacho anaongoza ndani ya kanisa, wote saa 3 za usiku. Agomba kwakigwa abe umumambre cyangwa umunywanyi w'ishengero abo mwana bari no shengero kuri wa gatanu muri ayo makesha azoze. Na yule ambaye anahitaji kupokelewa ili aitwe mtoto wa kanisa hili ndani ya makesha hayo karibu akuje. Zotangura saa 3 ijoro ku munsi w'Imana zadufise umunsi mukuru w'ishengero uyu w'Imana uza taki standard ukwezi kwa gatanu azoba ari sangira gera. Siku ya Jumapili ijayo itakuwa ni sikukuu ya kanisa, tutakuwa tunasogelea meza ya Bwana. Hallelujah. Amena. Imana ihabwe icyubahiro. Amena. Imana ihabwe icyubahiro. Amena, amena. Amakuwa kabiri dufise anniversaire ya mami. Afu siku ya pili tutakuwa pia na kumbukumbu ya kuzaliwa ya mama mchungaji. Azabara umunsi wahariwe kwakira makado yiwe. Itakuwa ni siku ya kupokea mazawadi zake. Hallelujah. Amen, amen. Glory to God. Hallelujah. Uyu nawe n'umunsi mukuru wawe akakanya nyene mu izina rya Yesu. Hii nani sikukuu yako kwa muda huu katika jina la Yesu. Ndagusaba uryoherwe gatonya. Na kusifurahi kidogo. Hallelujah. Amen, amen. Data turagukenguruka ineza yawe, ushimiye urukundo rwawe, ushimiye ubuntu bwawe, ushimiye ugukora kwawe, ushimiye ubwizigirwa bwawe. Uri Imana ihambaye, isoko y'ubugingo, inkomoko y'ivyaremwe. Gira ikigongo cyinshi uteba kurakara, umwizigirwa, uri inkomoko y'ikintu cyose. Niwe bugingo bwacu, muri wewe tubayeho. Ushimiye ibimenyetso n'ibitangaza n'utwumizi ugira ukore hagati muri twebwe. Ushimiye amatwi n'imitima yuguruye y'abano bantu bawe mwana. Uze kubaha icyo wabateguriye. Umuntu wese icaga afise ntagitahane, ngorana afise ntayijane. Nuwo tutaza kuvugisha umuvugishe mu izina rya Yesu Kristo, maze ukosora ikibazo cyose mu izina rya Yesu Kristo. Mwami turagukengurukiye ko ijambo ryawe rifite ububasha kandi riherekeza n'ibitangaza bidasanzwe biraza kuba tukiko turigisha mu izina rya Yesu. Amen. Hallelujah. Idaimoni yose iri responsable y'umwijima turayihagaritse mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Wevuga ati amen. Amen. Turatangaje igikorwa cyose cy'umugwanizi kiko kirakoreka mu buzima bwarwo bwose ko gihagaraye none hamwe izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Wevuga gusa amen. Amen. Umuco w'Imana wake mu mhemu yawe none hamwe izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Praise God. Hallelujah. Ndashaka nganire namwe ikintu gitonya maze duce dusenga. Tuvuga ngo kugarukanirwa ibisagara. Nataka niongee na nyinyi kitu kidogo ambacho kisha tuombe, kinaitwa kurudishiwa miji yetu. Bisaba ubushobozi bw'Imana. Kurudishiwa miji yetu inaomba uwezo wa Mungu. Kugarukanirwa ibisagara bisaba ubushobozi bw'Imana. Kurudishiwa miji yetu inaomba uwezo wa Mungu. Nimba hari umuntu canke imhemu muri nosi ifise ubugarariji ni Satani. Kama kuna mtu au roho nafsi ina ugararizi ni shetani. Satani ntashobora kurekura ikintu na kimwe yanyaze hatabaye ingwano. Shetani hawezi akachilia kitu chochote alichonyang'anya hakuna vita, bila hakuna vita. Ibikwerekeye byose vyatevye subujuju bwawe Satani abifise mu ruhara. Vile ambavyo vinavyokuelekea wewe sio upumbavu wako kuona vinakawia. Shetani yumo ndani, kuna kitu cha shetani kimo ndani. Nicho gituma uno munsi. Ndio maana siku ya leo ni ikoraniro ry'ingwano. Ni ibada ya vita. Hallelujah. Sinzi ko mubona ko tambaye makota turemera. Si ndio maana mnaona kwamba tumevua masuti ambayo yatatulemea. Kubera uno munsi ni komba ya mwisho. Kwa sababu siku ya leo ni vita ya mwisho.
umviriza, sikiliza. Hapo hapo. Uyu ni wa Mungu wa nyuma kuno kwezi. Hii ndiyo Jumapili ya mwisho ya mwezi huu. Ivy'Imana yakwandikiye byose utaronse muri uku kwezi, Imana irabipopiranya ibiguhe uyu munsi mwizina rya Yesu. Vitu vyote ambao Mungu amekuandalia katika mwezi huu ukupata, Mungu atavikusanya na uvipate katika jina la Yesu. Hari ikintu kimwe gisabwa kugira ngo wakire ibikwerekeye. Kuna kitu kimoja kinaomba kusudi upokee yale ambayo yanakuelekea wewe. Ni kuba focus, ni gushira umutima kubiko biraba. Ni kuwa makini kwa vitu ambavyo viko vinakuwa. Gushira umutima kubiko biraba. Unatia moyo wako kwa vile ambavyo viko vinakuwa. Ushita umutima kubiko biraba ibikwerekeye ntibigenda. Ukitia moyo kwa vile ambavyo viko vinakuwa, moyo wako haviwezi vikapotea. Reka bakarorero. Acha niwapatie mfano. Mwese muribuka Elia abwira Elisa. Nyinyi wote mnakumbuka Elia alipomwambia Elisa. Marashimo cyane. Amen amen. Elia yabwira Elisa. Elia alimwambia Elisa, ati sigara hano, baki mahali hapa, Uhoraho antumye i Yeriko. Mungu ananituma Yeriko. Akamwambia ati ndahiye Uhoraho kuora usintandukana nawe. Akasema ninaapa Mungu mzima siwezi nikaachana na wewe. Yongera amubwira ati sigara hano. Akaongeza akamwambia baki mahali hapa, kuko Uhoraho antumye kuri Yorodani, hakurya Yorodani. Kwa sababu Mungu ananituma kule ngambo ya Yorodani. Elisa amubwira ati ndahiye Uhoraho kuora usintandukana nawe. Elisa akamwambia naapa kuishi kwa Mungu sintaachana na wewe. Bose barajabuka. Wote wakavuka. Bose bagira wakavuka. Bageze hakurya, walipofika ngambo, Elia acaramubwira. Elia akamwambia ati namaze kubona yuko wamaramaje kugumana nanje. Nimeona kwamba wewe umeamua kuwa pamoja na mimi. Ntegeza gutandukana nawe. Lakini napaswa kuachana na wewe. Icyo ugomba cyose ko ndagukorera. Lakini niombe kile ambacho unachohitaji chote nikufanyie. Ko ndagukorera. Kwamba nitakufanyia. Igitangaza cyo cyose ushaka. Muujiza wote unaohitaji. Na mugomba ndakuvugire ku mwami. Kama unahitaji nikusemee kwa mfalme. Ugomba byose mbwira ndakukore. Vyote unataka naambia nikufanyie. Atamwambia ati sinshaka ukore na kimwe. Sitaki unitendee chochote. Nshakube, nahitaji unijinipatie. Imana kugukorera igitangaza ni ikintu cyoroshe. Mungu kukutendea muujiza ni kitu rahisi. Kimeze aho bizamira. Lakini kukufanya jinsi unapaswa kuwa mahali ambapo vitakuwa vinatendeka jinsi alivyo. Umuntu wese bamuha amahera. Mtu wote unaweza kumpa pesa. Mugabo kugira uwo muntu abandanye. Lakini kusudi mtu aendelee inaomba wengine uwezo. Hamu yasikii. Ikintu cyose cyoja hejuru. Kitu chote kinaweza kwenda juu. Nikutereye hejuru cyote hekiri hejuru. Hata hicho kitungo kutupa juu kitabaki. Bisaba ikindi kintu gifatanye n'igico cyabaye. Lakini hanze ya pakua kitu kitambatana kigume hejuru sabiki. Kukibaki kinahitaji kingine. Kuna hitaji jinsi unapaswa kuwa. Mtuma abamwakiriye ntiyabahaye ububasha bwo kwakira. Ndio maana waliompokea kupata uwezo wa kushinda. Become is bigger to have. Amen. Gucika ikintu birasumba kwakira ikintu. Alitupatia kitu cha kuweza kufanyika kitu kuna zidi kupokea kitu. Amen. Ribo shatarabadia. Umupfuma guhari mugisha. Mganga akikupatia baraka. Ufatanye n'ikintu kanaka na alliance kanaka. Inaambatana na kitu fulani na kila agano fulani. Kana maraso yose afise garanti. Tena damu zote zina kiwango chayo. Igituma kinachosababisha kubera yatanguye akavuka. Ni kwa sababu alianza kubera ubuzima bwayo. Yako na kuishi unaweza kusaba urundi. Hata kama ulipana mtu kuna wakati watakuomba mwingine. Ukitafika na wao wanakuomba wewe peke yako. Mkama vyumva. Mko mnasikia? Ariko Yesu Kristo we yaratwihaye. Lakini Yesu Kristo yeye ametujipa. Kubera wewe afise inanga tagira iherezo. Kwa sababu yeye ana mwanzo ila hana mwisho. Mwavyumvise? Mmesikia ndio? Tumesikia. Yesu ari n'intango ntagira iherezo. Yesu yeye ana mwanzo ila hana mwisho. Amen.
Ndabona mvuge kumenya ko ari itandukaniro rya Yesu na Kristo. Kawaida mnapaswa kujua kuna kupishana kwa Yesu na Kristo. Mama. Mgawani shuri ya Biblia kwa kane karibu. Karibu katika masomo ya Biblia siku ya 4. Kristo sumuntu. Sio mtu. Kristo si jina. Sio jina. Kristo ni divinity, ni ubumana. Ni umungu. Kristo ni jambo. Ni neno. Malaika avuganye na Maria. Aliongea na Maria. Maria yarasamye. Maria akapokea ujauzito. Mbegu ni jambo jima. Ni neno la Mungu. Yarasamye nde? Alikuwa anapokea nini? Kristo. Alikuwa anapokea Kristo. Amena. Kubera kwa sababu Kristo ni umungu. Amaraso y'Imana ni Kristo. Damu ya Mungu ni Kristo. Hapo. Praise God. Hallelujah. Ukati ndinjira mu mugabane wanje mu izina rya Yesu. Nitaingia nafasi yangu katika jina la Yesu. Mu mugabane wanje mu izina. Nitaingia nafasi yangu katika jina la Yesu. Daimoni yose yazibiri ibyawe uyu munsi turayasanganyura mu izina rya Yesu. Amen. Mvuze ngo impemu yose tuma wizungurukira ko turayisanganyura mu izina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Ukati ndatwe nizeye. Nakiri naamini. Igikorwa cy'umwiza. Kwamba kazi ya giza mu buzima bwanje katika maisha yangu tukugurugire gucyata kirahagaraye. Kinasimama. Icyanditswe bivuga ngo maandiko yanasema Imana nyina mahoro izofyonyorera Satani vuba munsi y'ibirenge bye. Mungu mwenye amani atafinyagia Shetani haraka sana chini ya miguu yangu. Nibavyumvise. Hawakuyasikia. Nibavyumvise. Mwarakuba mugize ati kubera uratabawe. Kwa sababu unasaidia ungepumua kidogo. Abaroma 16:20. Warumi 16:20. Havuga ngo Imana nyina mahoro. Inasema Mungu mwenye amani negeza kwa advance. Nitaendelea. Amen. Izofyonyorera Satani vuba munsi y'ibirenge bye. Itamfinyaga Shetani haraka sana chini ya miguu yetu. Vuba. Haraka sana. Vuba. Haraka. Iyo vuba izoba uyu munsi ryari? Iyo haraka itakuwa leo siku gani? Wizeye. Wakati unaamini. Now faith is ngubu rero kwizerani igihe wizeye niko kanya. Wakati unaamini ndio muda hiyo haraka inakuwa. Nizofyonyorera Satani munsi y'izose. Haitamfinyagia Shetani chini ya shingo. Munsi y'ibirenge. Ni chini ya miguu. Yesu nawe n'umutwe. Yesu naye ni kichwa. Imana nizomufyonyorera. Kumbe Mungu hatamfinyaga. Itamufyonyorera ko itamfinyagia kupitia ndani yetu. Ni ufata ingingo yo gutabara. Ni wewe unakamata hatua ya kusaidia riba shatarabaye. Ni ufata ingingo yo gutabara. Ni wewe unakamata hatua ya kusaidia. Kati ndatura. Kandi nizo. Kana naamini. Yuko iminduka. Kwamba mabadiliko. Ukata yuko iminduka. Kwamba mabadiliko. Ni sasa hivi. Iminduka. Mabadiliko. Nakakanya nyinyi. Ni muda huyu. Kati iminduka. Mabadiliko. Nakakanya nyinyi. Ni huyu muda. Kati iminduka. Mabadiliko. Ayatakaba. Nakakanya nyinyi. Ni huyu muda. Kati ndabwiye ishimwe hemu. Yupiningerekeye. Kwamba yanaelekea. Yataanza kuwa. Muda huyu. Haleluya. Kati iminduka nakakanya nyinyi. Mabadiliko ni sasa hivi. Dusoma Bikorinto ba mbere 4:20. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 20. Avuga ngo kuko ubwami bw'Imana atari ubw'amajambo ariko nubwo bushobozi. Ubwami bw'Imana si ubw'iki? Si wa maneno. Nubw'iki? Ni wa uwezo. Ubwami bw'Imana nubw'iki? Ni wa uwezo. Mbe mwari muzi yuko atabutumwa umurozi avuga bwo gusigura ubushobozi akoresha? Urazi impamvu ni kubera nta numwe ashaka kubuha. Ashaka kuzara bukoresha wenyine. Mugaye gituma mwishengo twigisha kugira ngo ibintu bice biba. Kinachosababisha kanisa haviwezi vikakuwa kwa kufundisha. Ngo namwe mwakira ubwo bushobozi butuma ibintu biba. Tunafundisha kusudi na nyinyi mpokea ule uwezo unaosababisha mambo yanakuwa. Sindi bintu nibikorwa nuko bigishije.
Aha. Mara nyingi vitu havikui kama jinsi unavyofundishwa. Hakuna mtu aliyekuwa mahali hapa. Hapana, tuachie, tupe. Aha. Tupe. Acha niwaoneshe kidogo. Sura ya 4 Wakorinto wa pili 4:4. Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 4. Mere kuri gatatu abangona ariko namba ubutumwa bwiza bwa twahawe butwikirwa abahona. Mwene majambo ubutumwa bwiza butamenyekanye abo batabumenye bose bagiye mu ruhande rwo guhona. Abandi bo batizera. Abo rero batabumenye abo baba batizera. Wala ambao kufahamu Imana y'iki gihe yahumye imitima. Satani abayabigize mu ruhara kugira abantu nibizere akabahuma imitima. Ngo muco ntubakire ubutumwa bwiza bwa Kristo niwe shusho y'Imana. Ni kuvuga hari ikintu kanaka utizera cyangwa ari ibintu kanaka bitakubayeko sikubwawe. Satani abayaguhumya amaso ngo ivyo bintu ntubibone. Ndagusengeye uhumuke ubibone mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Kubari ngaha ku munsi wa gatatu. Kualie kuwa mahali hapa siku ya 3. Haraka nababwiye. Kuna kitu ambacho nimewaambia. Nababwiye yuko ibyago kuko tugomba kuheza ibyago no munsi. Amen. Siku ya leo tunataka tumalize matatizo yote. I'm telling you tugomba gusenga amasengesho yo kuhindura ibintu nga. Tunataka kuomba maombi ya kubadilisha mambo mahali hapa. Utoshima Imana ko waje today. Utamshukuru Mungu kwa sababu umekuja siku ya leo. I'm telling you. Amen. Glory to God. Hallelujah. Parato sokotoko bohoska. Rebo shatarabaya. Umuntu w'abantu yavuze ati ngoya ntitumwicire ngo barozi ngo ahubwo tumuhengo pawo ngo agenda kwica barozi bose. Mtu mmoja alisema eti tusimuui wachawi, acha tumpe uwezo aende kuua wao wachawi wote. Umuntu wese yagukindiye kugira ngo ntuzove ahurimwo. Mtu wote aliyekuangia ntuzobuvemwo. Uko ibintu bimeze ntibize bihinduke. Jinsi mambo yako yasibadiliki. Ndamufite itangazo ryo kubika. Amen. Hallelujah. Turamuciye ku mazi. Amen, amen. Revedo day definitive. Ndio, hallelujah. Namata muranyoye muramunyoye ko n'amazi. Vyote kila kitu. Hallelujah. Umviriza ivyanditswe bivuga ngo uwimba icobo azogikorokeramwo. Maandiko yanasema yule anayekuchimbia shimo atalidumbukia ndani peke yake. Mukiye kuvyumva yuko nimba ubuzima bwa butavansa nawe yo bari ingwara Satani abifise mu ruhara. Kama ni maisha yako yaendelea iwana ni magonjwa, Satani yuko ndani na pako ndani mkono wake. Hari ibiremwa canke ibintu bitatu bituma haba ibyago n'ingorane mu bantu. Kuna vitu vitatu vinasababisha panakuwa tatizo kwa wanadamu. Ichambere cha kwanza kizana ibyago n'ingorane mu bantu, kinayoleta tatizo ndani ya wanadamu, shida ndani ya wanadamu na ni Imana, ni Mungu. Imana niyo ya mbere izana ibyago n'ingorane mu bantu. Mungu ndiye wa kwanza analeta shida na tatizo kwa wanadamu. Akarorero mfano Yona ijambo ry'Imana rimujeko, neno la Mungu likamjia aje Ninewe kuvuga ubutumwa bwiza, akwende Ninawi kwenda kutangaza habari njema, akakimbia Taruso kwenda akakimbia ndani ya mtumu. Mungu ikirungi kumuyaga akatuma upepo uhuta mu kiyaga ubwato kwa kudobera, mtumu kaipolea kuzama. Bafata ibintu by'ubutunzi bwabo bagiye kutangaza, wakachukua vitu vyote vya utajiri vya kutangaza ni business abo ba Tarshishi ilikuwa ni kwenda kuuza vitu ngo barako borokora yote, wakavitupa ndani ya bahari kusudi waone kama vuya tukuta. Hiyo ni shida. Na murozi yarimwo, na daimoni yarimwo, na satani yarimwo, shetani ya kukua hapa, kukua ndani hata daimoni. Ilikuwa ni Mungu tu peke yake. Hari ibyago bikuba ko ari Imana iki akora ivyo byago. Kuna shida zinakujia iko na ni Mungu amezisukuma. Ndakoreka kaira kingine babicika. Acha nikuonesha njia gisi wanayatoka ndani. Ninde karavyumva nga na kusikia. Ubuhombe bwose bagize bwari
bwarubwo imana ibateye. Kupoteza kote ilikuwa ni Mungu amesababisha. Imana yabo ibigirwamana byabo basanga na kigirwamana na kimwe kiri responsable yabo. Kila mtu akaabudu miungu yake, lakini wakakutanisha kila miungu yao musi muri VIP. Kwa yaragamye hasi. Wakakuta Yona analala chini kula kwenye VIP, amejilalia tu. Nishaka gukorera Imana ukene. Mungu amena. Oya ntukumavyo. Tunakusikia. Umuyaya wo kwa president. Mtumishi wa ndani ya rais, wa ndani ya nyumba ya rais asumba mahero mwigisha. Anamshinda mshahara mwalimu. Ndio. Amena. Bivana korera nde? Vinatokana na namtumikia nani? Nani ukorera Imana yoba umukene go. Sasa yule anamtumikia Mungu atakuwa maskini je? Imana. Mungu. Ababeshe kwa kozi Imana yoba ateguza. Nani alikwambia kama watumishi wa Mungu wanapaswa kuwa maskini? Haiwezekani. Ni duse power ku bantu gusa no ku madaimoni gusa. Hatuna uwezo juu ya watu na tuna uwezo juu ya vitu vyenu. All your money is mine. Amena. You can be poor and help people. Viva. You didn't know this. You will get it when you get home. Okay. So Imana niyo ataijago ngao. Mungu jametia shida mahali hapo. Yona sense. Yona alipoomba. Akasema mulitupa vitu vyenu. Mulipoteza. Ndazi vyabaye. Najua vyenye vimekuwa. Ni kwera je. Ni kwa ajili yangu. Wewe. Ndio. Kwa sababu ya nini? Mimi naitwa Yona wa Amitai. Mimi naitwa Yona wa Amitai. Imana yaremye ijuru n'isi n'iki kiyaga n'ibirimo. Namtumikia Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sasa huyo Mungu amenituma nikakimbia. Sasa kama hivi vimekuwa ni yeye ameyasababisha. None tugire gute? Sasa tufanye je? Hari imbeje nje kuburira bineneo. Mimi nenda nikaambia watu waninao. Kufa ni kufa. Na mukiyaga. Nitupeni kwenye bahari. Iyo ababwira ati nsubize inyuma nje ni newe rero. Bari kumusubiza kubera bashaka amagara gukira. Angewaambia Yona ni ashaka kuevangeliza ngo binine bakira batakoma. Yona kukuwa anahitaji kwenda kuambia habari njema watu waninao. Sisige mugabo mubi. Ni mhubiri ametakaliwa. Atakoma. Mubeko. Uoni Yona. Mtu anatuma kwako aseme atajijua atakoma. Yakitaka yamfikie. Huyo ni Yona huyo. Praise God. Hallelujah. Okay. Bacha wamutamukiyaga. Wakamtupa ndani ya bahari. Yarashakapfe. Alikuwa anahitaji kufa. Imana ishizanifi. Mungu akaleta samaki. Ikiramumira. Ikammeza. Ifi ikiramumira. Samaki ikammeza. Ivyo ni ibyago. Hiyo ni shida. Niweza kujya fi agomba kumumira gusa. Usijifikiri kwamba ile samaki ilikuwa inahitaji tu kumumeza. Yesu yavuze uko Yona yamaze iminsi 3 n'amajo 3 mu nda y'ifi, ni kumwe no murazo mari iminsi 3 n'amajo 3 mu nda y'isi. Bisigura yuko iyo fi yageranywa n'urupfu nayo. Iyo samaki ilikuwa inamaanisha kifo chake. Amena. Yona charasenga. Yona akaomba. Yona rimwe Imana iramutumye. Yona moja Mungu amemtuma kakataa. Yona kabiri rimwe atanguye gusenga. Yona mbili moja anaanza kuomba. Yona tatu rimwe Imana iramukuye mu Yona tatu moja akamtoa ndani ya tumbo la samaki. Akasema sasa hivi nakubali na kwenda. Ibyo vyago byari byazanywe n'Imana. Hizo shida zilikuwa zimeletewa na Mungu. Nenda nyumvise. Nani amesikia? Daudi yigeze guharura abantu. Daudi aliwahi Imana ikiramuhana. Mungu akamwambia alihesabu watu Mungu nzane abansi banyu babagwanye canke nzane inkota ibagwanye canke nzane kiza. Asa nilete maadui zenu wapiganishe kukoreka mu maboko yawe. Yaraze ko Imana ikorokeye mu maboko acha bamara. Alikuwa anajua kwamba tangu kwa mikono ya Mungu atakuwa salama. Abantu bikomeye. Umareka w'Imana. Akatuma malaika akakuja akaua watu. Jari vyago biriko bizanwa n'Imana. Ilikuwa ni shida inaletewa. Shetani hakuwa ndani wala madaimoni zikukuwa ndani, hakuna tatizo. Mungu peke yake akaleta tatizo. Nikute bakira ivyago bizanywa n'Imana. Kwa sababu shida ambayo inaletwa na Mungu kubwa senda hata hii. Haleluya. Kufunguliwa hakuwezekani. Na hagara mwizina Yesu. Alivyazanywa na Yesu. Na asimama ni vyenye vimeletewa na Yesu. Hapana, haviwezekani. Izo ngorane bazi gusengera n'izihera. Hizo shida akikuombea hazikuishi kwa sababu zimeletwa
Haleluya. Uzikira gute? Utaziponaje? Nakababwira cyane nzoka baha. Basura guhura. Hapana, tupe. Cyangwa ndakatwari deni nzoka baha mwijuru. Hapana. Dushitse mwijuru muzaca mumbanza murati. Apotre kariye, arakana tatubwi. Hapana, leo. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Yona mu gukira ibyago byazanywe nayo yagarutse kuri yo. Yona kupona tatizo zilizoletewa na Mungu alirudi kwa Mungu. Yihungirako. Mungu akikuletea shida mkimbilie yako yeye. Amen. That's the secret. Dawidi achajani kimazi agihimana nye. Daudi amebeba sadaka. Yayihaye kimazi yo mana. Huyo Mungu aliyeleta tatizo, Daudi akabeba sadaka akampatia yeye. Kisha yeye akajirudisha. Isi yarigeze kuranduka abantu barahona. Dunia iliwahi kuangamia. Na madayimoni yabigize mu na muntu numwe yabigize mu hakuna hata mtu mmoja anasababisha. Yarigeze kuranduka biranduwe n'Imana. Mbingu na dunia viliwahi kuondolewa na Mungu. Akayira kugira ngo igire isezerano ry'uko itazosubira kurandura isi. Ayaye ikimazi. Sinzosubira kurandura isi. Akasema sitakuangamiza uyigarukako ugasubira mu bucuti. Mungu akileta shida unarudilia. Asubira muri ibyo bintu nyene unarudia kama ni vitu alikwambia unakata. Kuko ibibazo byazanywe nayo niyo yonyene bikemura. Shida iliyoletewa na yeye ndiye peke yake anaweza kulimaliza. Na man of God yobikemu. Hakuna hata mtumishi wa Mungu ashaka basizwe ate. Akitaka wewe mpakaliwa waje. Nimeka mnavyomba neti. Nakusikia, nakusikia. Ni bikemurwa na the anointing. Haviwezi vikaondolewa na mafuta. Iyo ni soko jambe. Iyo ni nambo fisi vyago vyazanywe n'Imana bitewe. Kama una shida imeletwa na Mungu. Ni mpamvu mwe canke yindi ivyo yakubwiye uravyanga. Shida fura wala venyame kwambia ukakataa. Yigaruke ko wisubire ko ivyo vyago biba bigiye aho nyene. Na yandi maombi na yandi deliverance. Bihera yigarutse ko nyene biba biheze. Vitakwisha unamrudilia. Indi nzira ya kabiri zani vyago. Ikindi kintu kizani vyago. Kitu kingine kinacholeta shida ni wewe. Ni wewe peke yako. Sinzi ngene wakwiraba mugabo buga ya maso wiyumvire ngene umeze. Wewe funga macho yako jifikirie jinsi ulivyo. Iyo ngira biyongana cyanda bahamuri mu mwese kiyo akaraba umuntu azari vyago. Kuko uravye mu kiyo uisangaye ni wewe. Ningekuwa na kioo ningekuonesha unajitazama jinsi wewe ulivyo kwa sababu nikikupa. Umuntu azani vyago kuri wewe ni wewe. Mwingine analeta shida kwako ni wewe peke yako. Luka 15:11 umwana w'icyangazi yaragiye mu vyago bikomeye. Ibyo vyago vyazanywe nawe nyene. Mwana mpotevu alienda katika shida ambazo sio kwa kawaida. Hizo shida zimeletewa na yeye peke yake. Arasonza shaka gusangira n'ingurube na wari we yamuroze. Na madaimoni yari muri we. Hakuna hata madaimoni ndani, hata shetani hakuwa ndani. Na kimwe cyari kiri. Hakuna hata hiyo gituma ja muri vyago yake cha kuweza kumuingiza katika hizo shida. Ilikuwa ni yeye peke yake. Ukira guti vyago wazanye. Unaponaje shida ambazo wewe umejiletea? Urihana, kwihana babika. Repent ni kugaruka. Unajirudisha. Kugaruka kandi bavuze tu ni kugaruka. Unajirudisha tena. Iyo R na N ni kugaruka. Pent bisigura the place of up, the place of up. Ikibanza cyo hejuru. Pent ni kuvuga ni hejuru mu bwonko. Maana yake ni kugaruka mu bwonko. Unajirudisha ndani ya akili zako. Ku masanse yawe. Ngo yisubiyeko. Unajirudisha ndani ya akili zako. Yisubiyeko. Aribwira nawe yabwira namwe y'ibyo byago. Aribwira ati nacuye kuba mu ijuru ncumura no kuri daje. Nimemkosea Mungu nikamkosea na baba yangu. Rero nsubire hariya ndamubwire mzee. Sasa mimi nirudi tena kule nimwambie baba. Kana subiye y'ibyago byari biheze. Aliporudi vanyeyo nta nuwamusubijeyo ibyago byazanywe na wewe bihezwa na wewe. Shida ulizoletewa ulizojiletea peke yako zitakwisha wewe peke yako. Uranyuma kazi ibyago subira kuri mupfumu ati subirana ibyago ndabihevye mu izina rya Yesu. Kama umeenda kwa mganga wa mwambie rudiana na vya kwako. Haleluya.
ibindi bizanwa n'abantu atari wewe abari ibintu bakuvuze ko kubera bakurusha ububasha. Vingine ambavyo vimeletwa na wanadamu kwa ajili ya anaweza kuwa ni baba yako, anaweza kuwa ni wa kwenu, wala babu yako, anawaingiza ndani ya maagano ambayo msiyojua. Unazaliwa kama jinsi mmezaliwa ndani ya hii dhambi ya Adamu. Mnaishi ndani ya maagano amjui. Sasa unayaondoa wakati wao unatengeneza, unatubu. Wihanye ibyago byazanywe nabo byose bicabihagarara. Ukitubu shida zilizoleta na mababu zako yote yanasimama. Nenda kavyumva. Nakusikia. Kama vyumva. Ndio. Glory to God. Hallelujah. Kuvyazanywe n'abandi. Kwa vile vilivyoletewa na wengine. Uwunde agusumba ububasha mwisi nkemu arabigutabara. Yule ambaye anakushinda uwezo katika dunia ya kiroho anakusaidia. Glory to God. Hallelujah. Shora kubizi cyangwa utabizi. Unaweza kuona yajua wala uyajui, ile anataka kukusaidia. Irindi soko rya gatatu rizana ivyago n'ingorane ni Satani n'amadaimoni yiwe n'abamukorera. Lingine jambo la tatu linaleta shida ni shetani pia na madaimoni zake na wale ambao wanamtumikia. Imana yarashizeho igisagara cy'ubuhungiro cy'umuntu yisha umuntu atabishaka. Mungu ametia mji wa ukimbilio wakati mtu anaua. Ukiua mtu hauhitaji iginyo ryahogwe rindere wa mwishi, kwa sababu ilikuwa ni jino kwa jino. Wakati umemuua ni wewe yumvira ko yashobora kubona abantu babikoze batabishaka. Kuna watu wanataka kufanya bila wataka katia mji wa ukimbilio, na wale ambao walikuwa wameyafanya wanataka wakikimbilia eko na wao walikuwa wanasamehewa hivyo hivyo. Kuko Munyegiputa yimatanije n'Abisirayeli bacha bamureka nawe kujana. Kwa sababu mtu wa Misri akiambatana na wana wa Israeli na yeye wanamwacha ni mwana wa Israeli. Nende wambye kuna. Nana nasikia kile ambacho ninachosema. Mugabe Imana nigeze Israeli gisagara cy'ubuhungiro cy'umurozi. Lakini Mungu akutia mji wa ukimbilio wa mchawi. Yabati muze mukundire ko umurozi abaho. Alisema msikubali wachawi waishi. Akikimbilia katika mji huo. Mwambie wao unazidi wa uaji. Keruskata. Umurozi wese yakuroze ndadekaye tu apfe mwizina rya Yesu. Amena. Hallelujah. Nimba ari wewe nateguye abasore ngaha bacha bakora jana niya na Safiri. Nimeandaa vijana hapa watakupeleka. Baruskataka. Utegeza gutera imbere. Unapaswa kuendelea mbele. Utegeza gutera imbere. Unapaswa kuendelea mbele. Na nije mushaka. Hamuyahitaji. Negeza gutera imbere. Unapaswa kuendelea mbele. Nambari byazanywe n'Imana akayira twakumvise. Kama ni wale mama na wengine cyenye byazanywe n'abandi bantu akayira twakumvise. Wala ni wengine byazanywe na Satani. Kama vimeleta na Satani. Bayubasha bwo gukandagira inzoka na scorpion. Amena. Fati negeza kwidegembye. Napasha kuwa huru. Umuntu wese akazi kiwe kaboshwe ndakuguruwe none amitsira Yesu. Amena. Umviriza mutegeza kugarukana intare. Mwese mutwenda ushuhuda yamekwisha. Irikora niro bazotaka bakataba. Shatarabaya. Kwa Satani anago. Shetani ana shida. Kwa Satani anago. Shetani ana shida. Soma kana ti Satani anago. Shetani ana shida. Ukuta umazigihe utamuhemana. Jinsi unamaliza siku unabaki nawe agomba kutaguhemana. Na yeye pia ndivyo anapaswa kuzunguka hivyo hivyo asipumui kwa ajili yako. Yo Imana yaduhaye inkinzo y'ukwizera gusa. Kama Mungu ametupatia ukingo tu wa imani, tuba turushi. Tungekuwa tumechoka. Yaduhaye n'inkota natwe tukataka. Na sisi ametupatia pia hata mkuki na tunapambana. Praise God. Amena. Glory to God. Hallelujah. Fugati ibilisi yote. Ibilisi mobile. Satani mubi. Ibintu byo byose bidasobanuka bitegereza gusobanuka. Umviriza uyu utahabisobanura. Yale mambo yako yote afahamiki, unapaswa kurudi nyuma yamekwisha kufahamika. Mvuza mutahabigize yene.
yamekwisha kuwa vizuri. Mutabigize nte? Amena. Glory to God. Hallelujah. Ibintu byose byaboshe ibikwereke. Yale yote aliyofunga yanayokuelekea turadeclare birekure nona. Tunakiri achilie kwa muda huu. Ivyo bateretse mu nzu hanze y'inzu, yale waliotia ndani ya nyumba, waliozunguka, waliofunga kwenye mabati, waliochimbia kwenye shimo, yale walionena, yale waliofanya madamoni amefanya, yale yaliyotoka kwako wababu wamefanya uchumi, maisha yendelee. Wizera indwi mwendwi ya kabiri bikaba byabaye amananiza. Ndadekare mu izina rya Yesu Kristo bibohoke nona mu izina rya Yesu. Amena, amena. Semera amen cyane ni muri. Amena. Kwizera kuko kurakuzako. Imani iko inakujia. Mukanya tugadusenga kuba kwizera kuko kurakuzako. Imani iko inakujia kwa muda mchache tunataka kuomba. Ndiko numva. Niko nasikia. Satana arahumba ndinjira. Satana arahumba ndinjira. Aha, shetani injira mu vy'Imana yaguhamagariye. Amena. Gatera wakana. Satana arahumba ndinjira. Satana arahumba ndinjira. Urumva arukuntu abakristo tumuhaga hengo. Unasikia kuna jinsi ambao wakristo tunampatiaga na kupumua. Aha. Tukamureka. Tunamuacha. Tukamwihoza. Tunamnyamazia. Akaza kabyo. Murabona ari amakuru y'imbeba. Kuna habari za panya. Rats. Hari imbeba. Kuna panya zikuja ziguhuha, zinakula na zinakupuliza. Ndio. Ngoya ni economy. Unaona ni ndio kisiviko make ni kama niseme kama kuwekeza wala kufanya nini. Na kiziere kwa mu bigori. Nimefanya maono kwenye mahindi. Ngiye kubiraba ko byako nsanga ibigori biracagira ngaha. Nimeenda kuangalia kama ni miezi kama 4 mindi kama nikasema mindi itakuwa mahali hapa na inamaliza miezi 4. Hapana. Ngiye kubiraba. Nilipokwenda kutazama. Sasa umugabo ari karabohanye ibigori bibiri apfundika araba mu ryo twa. Nikakuta wewe. Nikaambia wewe. Carlos kata. Ribo shatarabaya. Asota kaba. Ribo shatarabadia. Tunajua yale ambayo tunafanya. Utakuja kushukuru. Ndio, amena. Mumbi sigenda babwiye. Umesikia gisi nawaambia. Utaza kugirane. Utakuja kufanya kushukuru. Ivyaho ari umutwaro. Yale yote alikuwa kama mahitaji. Ugiye kuvyibagira. Unapaswa kuyasahau. Kada babwira amajambo ari mu bushobozi. Ivyaho ari umutwaro ugiye kuvyibagira. Amen, amen. Auzo tangazwa n'ivyabaye ku buzima bwawe. Amen. Tangazwa n'ivyabaye. Amen, amen. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. God uses hands of men. Imani ikoresha amaboko y'abantu. Mungu anatumikisha mikono ya wanadamu. Ntushobora kugarukanirwa ibintu hatabaye intambara, hatabaye. Hauwezi ukarudishiwa vitu bila hakuna vita. Mu vyakozwe n'intumwa igice ca 14. Matendo ya Mitume sura ya 14. Umurongo wa mbere na mstari wa kwanza. Bamaze bari muri Ikoniyo bompi binjira mu isinagogi y'Abayuda bavuga amajambo atuma Abayuda n'abagiriki benshi cyane bizera. Dusoma umurongo wa gatatu ngo bamara iminsi myinshi bavuga batabobotereza kubw'umwami Yesu
ashingira intahe ijambo ry'ubuntu bwiwe, abaha gukora ibimenyetso n'ibitangaza n'amaboko yabo. Dusoma umurongo 8. I Lusitira hari umugabo yararemaye ibirenge uhereye aho yakaviriye mu nda ya nyina, naho yari yarigeze gutambuka. Ugiye gutangura guharura amamiliyoni y'iwawe. Amen, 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 haleluya. Nguwo yumva Eric okay. Paul haleluya. Bona wamuhanza amaso, Paul acabona ko afise ukwizera ko gukizwa. Amen. Ibi bintu byizere ni waza kubamwo impinduka yawe. Amen. Umurongo w'icumi. Paulo acavuga n'ijwi rirenga ati hagarara n'ibirenge vyawe weme. Umuntu wese agufasha uwo ni Bekire. Ugiye gutangura guhagarara n'ibirenge vyawe weme. Amen. Asakata. Amen. 11 ngo arabaduka aratambuka. 11 maze ishengero ribonye ico Paulo akoze aya basoto, bavuga n'ijwi rirenga mu Kirundi nga muri kino gisagara barimwo, bavuze mu Kinyarukaoniya bati Imana zitumanukiyemwo zishushanije n'abantu. Barunaba baca bamwita Zeyu, Paulo nawe bamwita Herume. Ayo n'amazina y'ibigirwamana byo muri ico gisagara. 13 maze umuherezi wa Zeyu ingoro y'igitabo cayo yari imbere y'igisagara, azana amapfizi azana amapfizi y'imyishwa agira acumite ikimazi we n'ishengero. Ariko intumwa na Barunaba na Paulo bavyumvise bitanamurira ko impuzu zabo, bitera mu bantu basemerera bati yemwe bagabo niki gitumye mugira mutyo? Natwe turabana ubuntu tumeze nkamwe, kandi tubabwira ubutumwa bwiza ngo mureke ivyo bitagira ikimazi, muhindukirire Imana nzima yaremye ijuru n'isi n'ikiyaga n'ibirimwo vyose. Umviriza, umuntu yararemaye yagumye ashira umutima ku byo Paulo ariko aravuga. Paulo acamubona mu kwizera yabitawe ati yes ni gihe cyanciminduka. Yes, ako kanya camubwira ati okay, haguruka n'ibirenge vyawe uhagarare. Amen. Yamubonye mu kwizera ko mukiza acara mu yatinga kuri uko kwizera nyine ati hagarare n'ibirenge vyawe impindukiraje. Amen. Acara hagarara, acarema abantu babibonye bavuga ati Imana zatumanukiyemo zishushanije n'abantu. Haleluya. Bazana ibimazi ngo babacubitire ahubwo batangure kubasenga. Wakale mama matoya ahubwo ivyo nivyo twaje guhagarika nyene ngo musenge Imana kugira byose cyo gutuma yakoze ico kintu. Amen. Haleluya. Amen, amen. Aba bagabo b'Abanyarukaoniya, hao wanaume wa Akonia, abo basengiyo babona, wao walikuwa wakiomba Mungu ambaye wanamuona. Ati ni Zeyu na Herume nacho bariko barakora, ahubwo aba bagabo babiri nibo baza Zeyu na Herume. Sasa hao wanaume wawili ndio wamekuja kama Mungu mwisengera Zeyu na Herume. Amen. Imana gukoresha ibintu gushika naho baragutazira mu mandirimbo. Haleluya. Burya bavuze ngo Imana ya Daniel na Isaka na Yakobo. Amen, amen. Abo bantu baragendanye n'Imana, ari ibintu vyabaye mu buzima bwabo bituma babahamagara muri ayo mandirimbo. Amen. Bagiye kuza barashira n'izina ryawe ivy'Imana igiye gukoresha. Haleluya. Vuga ati bazohamagara Imana yanje. Wataita Mungu wangu. Soma kana ati barahamagara Imana yanje. Watamuita Mungu wangu. Dusome 17 vyakozwe mu 17. Matendo ya Mitume 17. Umurongo wa mbere ngo mamaze guca muri Amphipoli. Mstari wa kwanza. Amphipoli no muri Apolonia bashika i Tesalonike. Hari sinagogi y'Abayuda. Ngo nuko Paulo nkuko yamenyereye yinjira muri bo, amara amasabato 3 avugana nabo ivyo mu vyanditswe, abibasobanurira, amenyekanisha yuko Kristo yari uwo kubabazwa no kuzuka mu bapfuye, kandi ati Yesu uwo mbabwira niwe Kristo. Bamwe muri bo
birabemeza bifatanya na Pawulo na Sila n'ishengero ryinshi ryo mu bagiriki bubaha Imana, nuko no mu bagore b'icubahiro batari bake. Dusoma umurongo wa 6. Bace batangura kubarondera kugira ngo babice, ngo bababuze bakwegera Yasona, uwo yari umuntu yababitse mu nzu, Yasona na bene data bamwe imbere y'abaganza igisagara. Umviriza, ngo barasemerera bati abateye isi yose umugumuko bashitse nino. Iri jambo ngo abateye isi yose umugumuko mu cyongereza bavuga ngo abacuritse isi yose barayihindukiza, ngo bashitse no ngaha. Ninde kavyumva? Nakusikia. Aba bantu bariko barazana imishaha yanyazwe na Satani bayizana mu kuri k'ubutumwa bwiza bwa Kristo. Mugabo bagenda babikora n'ubushobozi bw'Imana buherekeza. Amena. Abana gucubahiro. Haleluya. Ikintu cyose Satani yatwaye bisaba ubushobozi bw'Imana kugira ngo kigaruke. Amena. Kitu chote shetani alichokibeba inaomba uwezo wa Mungu kusudi kirudia. Nindagomba gusenga, tugomba gusenga gato. Tunahitaji kuomba kidogo. Ikintu cyose Satani yatwaye bisaba power. Kitu chote shetani alichokibeba inaomba uwezo kusudi kirudie. Praise God. Haleluya. Mele grovradisco tabaha. Yavuye ava muri ico gisagara yarimwo, akatoka katika mji huo alikuwa ndani, acagenda handi, akakwenda pengine. Abo yagiyemwo bitwa Abitesalonike. Wale ambao katika mji alioingia ndani ulikuwa unaitwa mji wa Tesalonike, mu gisagara c'Beroya, katika mji wa Beroya. Abo ntibaharirije Paulo, ahubwo baza barasesa barabe ivyo Paulo avuze ko bihuye n'ivyanditswe. Hao wakumbishia Paulo, lakini walikuwa na kuchunguza. Nyuma ya hapo bace bafata ingingo yo kuza bararaba buri kintu cyose Paulo avuze. Walikamata hatua ya kukuwa wanaangalia kila kitu Paulo alikuwa akisema. Bagiuza n'ijambo ry'Imana kubera Bibiliya ivuga ngo wanakifananisha na neno la Mungu. Bibiliya ivuga ngo aba bantu nakazi kandi bari bafise abo muri Etenayi, bari bajejwe kuraba ibintu bishasha baze baradonda ibintu bishasha bivuga. Bibiliya inasema hao watu hawakuwa na kazi nyingi, oya bara abantu b'imihene baze bararaba ikirere gishasha kije, walikuwa wanaangalia anga mpya ambayo inakuya kusudi wa kwende na hilo anga. Mu gice cya 19 Paulo cyashika mu gisagara aho abantu bobo batanazi yuko Mesia mpemu yatanzwe, mpemu w'Imana yatanzwe. Akafika katika mji ambao watu palikuwa ndani watu walikuwa wanajua kwamba Roho Mtakatifu ametolewa. Mu gice cya 19 cyo mu byakozwe n'intumwa Paulo amaze kubarambika kw'ibiganza ngo mpemu yera abazako ngo bavuga izindi ndimi bavugishwa n'Imana, ngabo bose bari nk'abagabo nk'icumi. Paulo alipowatia kwa mikono akawaombea, Roho Mtakatifu akawajia, wakaanza kunena kwa lugha, walikuwa kama wanaume 12. 11 kandi Imana ikoresha amaboko ya Paulo ibitangaza by'agaheta. Mungu akatumikisha mikono ya Paulo miujiza ambayo sio byatuma bashira abagwaye ibitambara n'ibyambazo bivuye ku mubiri wiwe, ku mubiri wa Paulo, bagakira indwara zabo, nimwe zihumanye zikabavamwo. Amen. Walikuwa wakichukua vitambaa vimegusa mwili wa Paulo, wanapelekea wagonjwa, vinasababisha ugonjwa na hewa mbaya ziko ndani yao. Tangaje ngaha mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Yuko atandwara canke imwemu ihumanye insubira kubandanya inyuma yiwe mu izina rya Yesu. Amen. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Usomye ku murongo wa 20 muri iki gice. Mstari wa 20 katika ni ijambo ry'umwami Yesu ryagwiriye cyane rigira ububasha. Eti ndivyo ambavyo neno la Bwana Yesu Kristo limetawala likakuwa na uwezo. Impamvu ni imwe. Sababu ni moja. Ni ryari jambo gusa bavuga. Haikukuwa neno tu wanasema, ariko ryarahekezwa n'ibikorwa. Ilikuwa linasindikizwa na matendo. Ugwaye na hagarara, kabugwaye hagarara. Kama kuna mgonjwa aliyekuwa kati yetu asimame. Ugwaye. Yule anagonjwa, ugonjwa wowote asimame. Indwara yale yose hagarara. Magonjwa yoyote anaweza akasimama. Praise God. Hallelujah. Ogwa iki? Franklin ni ugwagasha.
barabigupimya kwa muganga yego urafite impapuro kwa muganga yego ntiwazizanye umugabo oya okay pancreas mbe iherereye aherereye hose yo subo ntiyarazi yuko la terre tourne autour du soleil we yavuze ngo zuba bahagarara no mara zuba ntiri nazunguruka isi jua haizunguki panazunguka lakini yeye aliyoyasema yote akakuwa amena iyo jambo ndagibukije na pancreas iri ayiri hose ubushobozi baraza kumenya iyo pancreas iri amen haleluya duze biganza bya Father, in the name of Jesus, ndamuhaye ugwa gasharushasha akira urundi mu izina rya Yesu, akira urundi mu izina rya Yesu, akira urukomeye, akira urukomeye. Umwami yasubijeho gutwi bakase, asubijeho indi pancreas mu izina rya Yesu, niwe yayiremye. Thank you Lord. Wamwijima we, wamweme humanye, wateye pancreas kunoneka. Fao murekure mu izina rya Yesu. Ndadekara gukira kira mu izina rya Yesu. Amashimeshwe umwami wacu. Praise God. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Amen. Uzogenda kwa mwandiko uzumutse. Uzotuzana intahe. Amen. Glory to God. Amen. Uzotuzana intahe nga. Hallelujah. Na ufisi intahe nga. Hakuna mwenye ana ushuhuda mahali hapa. Mungu anayehaye mahera. Yule ambaye Mungu amepatia pesa. Wewe. Wewe anayehaye mahera. Uyu wose nagusengera by'amahera nga. Ndavyibuka. Amen. Ndavyibuka muri eglise. Nana nakumbuka. Namusengera amahera. Ndakubwira wowe uzomubwiza tu. Amuravyibuka? Hallelujah. Nani wavyibuka nga? Oh. Mani kama ama video nga ngeze na Yesu. Amen. Sora bali. Tugi. Amen. Ngira ndandaza ama prefective y'abana bo muri 9e. Aseme yeye anachuuza ile ni kama ile mitihani waliotumikaga afu anachuuza kwa watoto wa somo la 9. Nimeze igihe kinini ndadandaza ariko nagendamo ku mashuri kanaka nilikuwa nikikwenda kwenye mashule gusa aikeneye nakutanisha kama ni mwanafunzi mmoja tu anahitaji hakuna pesa niliyoomba najua gusenga siku moja nikakuja kuomba umukozi nyine aravuga ati ngo iyi kukwezi mukwezi kungarukanirwa ibisagara nikati kandi mtumishi wa Mungu nilipokuja kuomba hapa akasema huu mwezi ulikuwa ni mwezi wa kurudishiwa miji yetu kandi ni mwezi kuronka amafinansi tena ni mwezi wa kupata pesa ndimvira iryo jambo ati mbega nikajifikiria sasa hiyo miji yangu naweza nikairudishiwa je ndibuka n'ijambo rimwe rivuga ngo niko rimeze ngo ukwizera nikasagira ibikorwa ngiye kurikora no kwabifuza ngo ndivyo vilivyo ngo imani haina kazi inakuwa kwamba imepotea inakuwa kwamba haipo uwo musi nyene niwo musi yaciye ambwira ati wewe ugiye kuba umutunzi hiyo siku akanambia kwamba mimi nitakuwa tajiri musi bikiye bwaho hari musi wa mbere nagiye muri ville ilipokucha ilikuwa ni siku ya Ijumatatu nikakwenda mjini ndahura n'umunyeshuri yiga ku ishuri ntazi ndamubwira ati wiga he nikakutana na mwanafunzi sijui ambapo anapo shule gani anasoma nikamuuliza unasoma wapi umunyeshuri inyuma yuko nakusengeye by'amahera acarambwira ati niga kuri Lilia muri ville Lilia akasema anasoma kwenye shule ile analolisema kama ni Lilia akasema ni hapo naposoma ngiye nilipokwenda turahura n'abantu bakorera ba prefect bankadrere nikakutanisha na walimu na wale wanaosimamia yani wale wanasimamia wanafunzi kwa mambo ya elimu wote nikawakuta mahali pale na walimu ndabwira ati jewe nshaka kumenyesha abanyeshuri ngaha
yuko ntanga ama epreve abazikeneye bashore batazikeneye nao mbandanye. Akasema sasa mimi nataka nisaidie wanafunzi, maana yake ile maebreve ni ile mitihani wanakuwa wametumika zile jibu. Sasa akataka kusudi awafunze wanafunzi kusudi warudilie, ni kama marudilio warudilie. Acha baragira bati rindira tugende kwanza tuanze tubaze hariya. Akasema subiria kidogo twende tukaulize kwanza huko. Acha baragira bati uzozanye 10 wakarudi wakanambia utaweza leta, manake ni kama papie 10 hivyo ziko eko hayo marudilio. Wakamwambia ulete 10. Hivyo kubwo munsi nashoboye kuronka ndazitanze, nashoboye kuronka amafaranga angana n'ibihumbi 600 vy'wanje. Haleluya. Kwa siku hiyo niliyopata nimepata kama amashimwe mwami. Haleluya. Amen. Imana abavyumvise bahezegira. Amen. Taka tujinyungu. Amepata faida ya franga 60 za faida. Bose mutaye wanga. Na ifisa chanti mule yuanje. Wana 30 za. Haleluya. Haleluya. Like brandus kadabai. Amen.